Hola chicas, el día de hoy les voy a enseñar cómo arreglarse para una cita, ya que yo hoy tengo una cita y se me ocurrió pues comentarles cómo es la cosa. Pues de paso les cuento que estoy hoy cumpliendo, pues ayer estaba cumpliendo un año con mi novio, pero no lo celebramos ayer, sino que vamos a estar juntos hoy. Entonces por eso me estoy arreglando y decidí mostrarles. A mí me gustan mucho las ondas en el cabello, así que para esta ocasión me voy a hacer ondas en el cabello y les voy a enseñar un maquillaje y un outfit, ¿sí? Entonces, pues no olviden darle me gusta y pues quédate a verlo, ¿sí? Bueno, lo primero que tenemos que hacer es peinar muy bien el cabello para poderlo separar bien. Listo. Ahora vamos a dividir nuestro cabello de esta manera. Bueno, ya que lo tenemos así, lo vamos a sostener con ganchitos. Y esta parte de aquí que nos quedó, yo voy a empezar así a hacer ondas con la plancha. Yo uso esta plancha y la tengo desde hace mucho tiempo, así que me ha salido muy buena. Voy a comenzar cogiendo un pedacito chiquito y le voy a hacer lo siguiente. Lo hago así, lo volteo, lo voy volteando así. Y nos quedó nuestra primera ondulación. Voy a volverla a explicar con otro pedacito. Listo, nos quedó el otro. Y así lo vamos a ir haciendo por todo el cabello, ¿sí? Cogemos de a poquito cabello porque si no, no nos va a quedar. Aunque las personas pues que tienen poquito cabello debido a la pintura y todo eso, yo como mi cabello es así, nunca le he hecho nada de eso. Entonces mi cabello es demasiado abundante. Así vamos a ir haciéndolo por todo el cabello, si no, no es... Si quieren que les explique esto así como más pausado, simplemente déjenme en los comentarios.
Bien, chicas, eso fue todo lo de el cabello. Me voy a alisar aquí esta parte, que yo tengo unos pelitos bebés. Y listo. Esas fueron las ondas. Me las voy a dejar así un ratico. Mientras que me maquillo. Bueno, pues para una cita no es así como esencial súper maquillarse y echarse la que vas y todo eso, porque simplemente es feo, se ve muy feo. Y pues a los muchachos, no sé, no les gusta así que sea como muy maquillado, sino algo como natural, ¿no? Entonces vamos a coger simplemente a echarnos base en las imperfecciones que tenemos y en la parte de las ojeras. Ahora lo que vamos a hacer es aplicar polvo compacto con nuestra brocha. Listo. Ahora lo que vamos a hacer es con nuestra brocha de aplicar sombras, esta. A mí me gusta mucho el color negro y entonces voy a aplicar color negro. Lo que vamos a hacer es aplicar delineador bien pegado a las pestañas. Ahora voy a aplicar delineador negro en la parte de abajo. Aplico en la parte de arriba, yo lo aplico así. Ahora lo que voy a hacer es encresparme las pestañas. Ahora lo que voy a hacer es aplicarme rímel. Lo que voy a hacer es aplicar un labial clarito. Me lo difumino, si no con los labios o con el dedo débil, que es en el que tengo la argolla. Me voy a peinar las cejas. Ahora lo que voy a hacer es ponerme el outfit. Bueno, chicas, y pues este fue el outfit que yo escogí para salir hoy.
¿sí? Le agregué algo de accesorios que me gustan. Y como se pueden dar cuenta, pues es algo así como muy casual. Y simplemente llevo un bolsito que me gusta mucho, en el cual simplemente llevo lo esencial, que es el celular, los audífonos, el labial, el delineador, ¿sí? Y pues las llaves de mi casa, ¿sí? Y pues este fue el outfit que escogí. Y listo. Ya estoy lista para mi cita. Y pues eso es todo, chicas. Si les gustó, no olviden suscribirse y darle manito arriba. En realidad me ayudarían muchísimo. Y pues cuéntenme en los comentarios qué parte les gustó más y sobre qué les gustaría que hablara. Y pues espero que les haya gustado, chicas. Nos vemos a la próxima. Chao.